neu 17 panin ah 32 dong hi ding ahi hi. 17na pen panin ah 24na pen a thu in kong pulak ding a, kum 63 tan Pasian in CBA thupha hong pia a, tuni ciang i kalsuanna maban etna zong hihte pen Khristian khat i hih leh a tamzaw sem ah kipuahphat nadingin zong thuhoih ahih manin khatvei lungngai kik ding hi hang. Tu-in Topa min tawh limtakin note kiangah ka hong gen nop thu in, thu um lo dawi biate bangin gamta nawn kei un. Amaute thu ngaihsutte a kimang bangmah om lo a, a ngaihsutnate uh khuamial tawh kibang hi, ci-in ah na pulak hi. Nidanga lawki hun lai-a i omdante zong hi kha ding a, ahih kei leh i pianthak ma i omdante zong hi kha ding a, ahih kei leh ngaihsutna lui zong hi kha ding a, tua bang ngaihsutnate pen na ngaihsut nawn kei un, ci-in ah a masa penpen ah Topa kammal in ah pulak ahi hi. Bang hang hiam i cih ciangin ah i ngaihsutna in ah i nuntakna pen hong uk tawntung ahihna pen hiah hoihtakin ah kimu cian hi. Paunakte ah zong a gen a, na lungsim ngaihsutna pen na nuntakna na pia limtakin ah kua in, ci-in ah na kigen hi. I nuntakna nak takpi na hi hi. I ngaihsutnate pen lawki ngaihsutna, dawi biate ngaihsutnate pen i nutsiat ding hiah a masa penpen ah i kihanthawn nuam hi. Bang hang hihte pen kimanna om lo. A nihna hihte pen khuamial gamtatna hi, ci-in ah na pulak hi. Bang hi hiam dawi biate nuntakna cih pen a nuai a den ciangin suk ding hi hang. 24na tua tawh a tawi khaipih khat na om in ah, tua pen bang hiam i cih ciangin ah, a thutang a siangtho ahihna thu, nuntakna mahmah panin a kilangsak Pasian pianzia tawh kibangin a kibawlna ngeina thak uh bangin na nungta un, ci. Hiah a masa ah lawki ngeina, dawi biate ngeina bangin na nungta kei un. Bang hang hiam i cih ciangin ah hihte pen kimanna nei lo. A nihna khuamial gamtatna hi. Hiah nambat 24na ah a thutang a siangtho ahihna thu, a nungta mahmah panin ah a kilangsak Pasian pianzia pen, tua pen tawh tawikhaina na pia hi. Tua pen ngeina thak, hih nuntakna bangin na nungta un, ci-in ah na pulak hi. I cih leh hih tegel sungah bang kimu hiam i cih ciangin ah 25na, khatna bang kigen hiam? Tua ahih manin ah zuau gen nawn kei unla, Khrih pumpi nate i hihna hangin pawlkhat i hih manin khat le khat tungah thuman gen ni, ci-in ah na pulak hi. Lawki ngeina, dawi, a kimang lo, a khuamial gamtatna pen nambat khatna bang hiam i cih ciangin ah zuau genna ahi hi. Zuau genna cih pen pseudos Greek kammal ah na om in ah, tua pen zuau bek, zuau pen zong tampi na om ahi hi. Gentehna thu in ah hiah zuau genna i cih ciangin ah mi va khemna sese lo zong kam zangkhai a i ngaihsut kampau paknate nangawn zong Pasian in deih lo ahihna pen tuni in ah i phawk ding in ah hoih na hi hi. Gentehna thu in ah bawltawng, naupangte bang sweet, muamkhum table tungah i koih pen ne lo ding i cih pen na ne kha uh hi. Tua pen bang hang na ne kha i cih ciangin ah amaute in ah tangthu phuak tawm maw, tua bang a phuah tawm nate zong zuau genna khat ahi hi. Ahih kei leh mi khat dam lo in ah thu ngetsak lopi, thu ngetsak ning aw ci-a kam vaikhakte bang zong zuau genna khat ahi hi. Tua bang kammalte hiah sawltak Paul in na zang ahi hi. Zangkhai takah i zat gawp tua bangte zong genna ahi hi. Tuni in ah tapidaw khat hihna ah, Pasian tate hihna ah i kam pen zuau genna a zang lo dingin ah Topa in a deih hi. Hiah ngeina lui-ah zuau genna. Ahi hangin ah a banah a gen pen a result answer tawh Khrist pumpi nate na hihna hangin pawlkhat i hih manin khat le khat tungah thuman gen ni ci-in ah na pulak hi. Tuni in ah ei Emmanuel pawlpite sungah tuni a panin ah hih zuau genna pen limtakin ah i et thak dingin ah Pasian in deih hi kha ding hi. Zuau genna limlim in ah khanna hong pia lo ding a, zuau genna limlim in ah Pasian hoihna sangin ah a hoih lohna thute tampi tak, i innsung nuntakna, i pawlpi nuntakna, i mimal nuntakna tuni in ah hong tunpih ding ahih manin ah, tua ahih manin ah tuni in ah zuau genna pen i zat loh ding pen tuni in ah i kihanthawn nuam ahi hi. Sepna tampi mun tuamtuam ah i nei uh a, tua munah tuni in ah Pasian tate i hih manin ah zuau gen lo dingte i hihna pen khat vei kiphawk thak leng ci-in ah i kideihsak ahi hi. Bang hang hiam i cih ciangin ah zuau i gen ciangin ah a tawpna kimanna hong om lo ding a, a tawpna ah khuamial gamtatna ahih manin ah hihte in ah gualzo ngei lo ding ahi hi. Ahi zongin ah Khrist pumpi nate i hih manin ah khat le khat pen i kihona ah, i kimakaihnate ahi zongin ah, ahih kei leh i sepna peuhpeuh ah thutak tawh i gen ding pen Pasian in a deih ahi hi. Nambat nihna ah hiah nuntak zia ah zuih ding Khristian khat i hihna a pulak pen, na heh uh ciangin tua hehna hangin khial kei un ci ve. Hehna pen a hi thei mah, leitung mi hihna a om thei hi. Ahi hangin ah tua hehna hangin khial kei un ci pen tuni in ah i kizasak thak nuam ahi hi. Dawimangpa deihna pen tua hehna sung panin ah khelhna, bawlna ahi hi. Thangpaihna, ahi hangin ah Pasian deihna pen a banah kigelh to ahi hi. Dawimangpa in hong suksiat theih nadingin hun omsak kei un ci ve. Tua pen bang hangah hun omsak lo ding, maisak ding, beisak ding, damsak kik ding cih pen tuni in ah Pasian deihna ahi hi. Tuni in ah CBA kum 63 i zatna sungah hehna cihte pen tuni in ah a thakthakin ah i nuntakna ah hihte pen i etphat ding hoih mahmah le kilawm ahi hi. I heh uh ciangin tua hehna in ah khelhna hong pia thei manin ah maisakna, damsak kikna pen tuni in ah ei a nei dingte, a zangkhia dingte i hi hi ci-in ah a nihna ah kong pulak nuam hi. A banah 27na ah bang gen hiam i cih ciangin ah hih hehna damna pulakna a om kei leh dawimangpa in ah tuate sungah amah in ah phazesa in ah hun na la in ah tua damna sangin ah kitotna a siahuai zaw a siatna pen hong tun thei ahihna pen hiah kipulak hi. Mi khat le khat kitawng henla, a nihna kiho ngei kei leh khat in zong a ngaihsutna na tuam thei a, khat in zong a ngaihsutna na tuam thei. Ahi hangin ah amahte gel paikhawm in kikum leh tua damna om ahi hi. Tua mah bangin ei Khristiante, Pasian tate in zong i sepna, i bawlna, leitungah i gamvakna khempeuh ah a heh pahpah dingte hi lo hi hang, a lungnem dingte hi hang, a maisak thei dingte hi hang ci-in ah tuni in ah i kipulak nuam hi. Tua hang mah in ah a banah na pulak to kik in ah guktatna ci ve. Hih teng khempeuh limtakin ngaihsun leng i nuntakna ah hong kiamsak thei, hong zawngkhalsak thei, Pasian tawh kinai ding napi a hong gamlasak thei nuntaknate nisim in ah i phawk khak loh kal nangawn ah zong i na hih khak zelte na hi thei ahih manin ah khatvei ei le ei zong kisit ding hi hang. Guktat ngeite, guta ngeite in a gu nawn loin ama nuntak nading thuman takin thalawhin mizawngte zong a huh theih lai nadingin thatang tawh nasem ding kipan tata uh hen ci-in ah na pulak hi. Gutate nangawn zong gu nawn lo ding, bang hangah gu nawn lo ding hiam i cih ciangin ah Topa tate i hih manin ah gu nawn lo ding i hihna pen i kizasak nuam hi. Guktakna zong tampi om ding a, i hun zong guk thei ding a, ahih kei leh mi hun zong guk khak thei ding a, ahih kei leh na sese, mi sum sese i va guk loh hangin ah na tampi tak guktakna om thei ding hi. I hun nangawn zong kiguksak thei hi. Zum nasemte bang zong tua bangin ah a hun a tung lo, ahih kei leh a hun a pai lo cih bangin zong guktakna khat zong hi thei ding hi. Tuate ah Topa nasemte, Topa tate hihna tuni-in ah khatvei guta lo dingin ah Pasian in hong zasak kik ahi hi. Tuate sangin ah a sangzaw nuntakna, a phazaw nuntakna kanin ah mizawngte huh ding ci ve maw. Ei, Topa Jesu Khrist in ah mite in ah mel khat tai dingin hong sawl leh mel nih tai in ci bangin ah mualtung thuhilhnate ah i mu ahi hi. Tua bangin ah hiah guktak sangin ah hahkat in ah na sem in ah tua i nasepna thaman tawh mi a banah i huh ding pen thupi sa zaw lai ahihna pen kimu hi. Emmanuel pawlpi ah kong om in ah kum 2022 in ah thupi ka sak mahmah upate khat hong ci dingin ah min kong lo kei ding a, a zum kah tawh khit ciangin ah inn vehna hong neihpih mawk ei ve. Inn vehna hong neihpih, ko nai 9 pan a inn vehna kipan panin zingsang nai 1 dong inn vehna nei ziak ei ve. Tua bangte ve Pasian deihna pen. Guktak sangin ah a zum ah kigukhia in ah siapa inn vehpih ngai ciangin ah tuni in kigukhia ning in ah tua bangin ah ci sese loin aman zong a sep hun sem, tua a val a neih laite pen siapa inn vehpihna hong zang hi. Tua bangah cihtaknate hi Pasian in a gen pen maw hiah. Guta lo ding, na ahi pen citak taka hi ding, tuate sangin thalawh dingin ah tua pen mi huhna in zang zaw lai ding cihna ahi hi. Tuate a tuni in ah eite bangtan i tung hiam maw? Bangtan a kalsuan i hi hiam cih pen khatvei kisit khia leng, ki-en pha kik leng ci-in ah i kizasak nuam ahi hi. A banah 29na ah bang gen hiam i cih ciangin ah kamgu nei zatna ci hi. Hih kampauna dena zuau genna pen khat hi-in ah tua pen mi tawh, mi tungah i bawl hi-in ah, ahih hang hih pen in ah tua zuau genna mah sangin ah a na zaw phial dingin ah a zat kamte a na hi kha ding hi. Na kiho uh ciangin kamgu zang kei unla, na pauna uh ah a za mite in phatuamna a ngah theih nadingin na in a kimang kam hoihte bek na pau un ci. Hiah dena a masa i gen pen dawi biate nuntakna kamgu zat pen bang zong na poi het lo hi. Gen ngamna, Rom-te nuntakna gen ngam lo om lo, tua bang thah ngam lo om lo, bawl ngam lo om lo, order piak ngam lo om lo nuntakna. Tua bangin ah lawkite nuntakna zong tua bang mah hi. Tuni dongah eite Khristiante lo peuhmah in ah hangsan taka i zat ngam, a kizang ngam pen tua nuntakna kamgu nei pauna ahi hi. Ahi zongin ah ei Khristiante in ah hih kamgu nei paunate pen i zat loh ding Topa in deih ahi hi. Tuhun ei khangah a buaihuai mahmah pen hih pen limtakin ei sung zong kizel ta in ah hangsan taktakin ah i buai bang, WhatsApp-te bang i et ciangin ah kam khauh pipi, tapidaw khat pau dingah zong a kilawm lo zah dongah kipau ngam ta hi. Hihte pen Khristian khat hihna, Pasian tate hihna ah a kilawm lo thu ahi hi. Tua mah bangin tuni in ah ei a kikhawmte in ah limtakin a khatvei en kik ding hi hang. Ka pauna in ah mite a dingin a kha hia, mite a dingin sihna hia, Topa muhna hia, ahih kei leh Topa muh lohna hia cih pen tuni in ah eite khatvei kisit tel ding hi hang ci-in ah kong gen nuam ka hi hi. Mi phattuam nading ci. Pau zong, pau khat veivei, pawlkhatte frank lo liang in ah thu hong hilh nuam un ah, hong hilh bakbak uh zong nuam tuam lo ei ve maw. Hong deihsak nangawn uh zong hilh uh ciang a, hong hih bakbak uh ciang a, hong hua hia cih na tawm ngaihsutna zong mihing in kinei thei hi. Tua hi lo zaw in ah, i kampauna pen mite phattuam nading, pau hun, pau zia cih zong kisam mahmah zong hi kha ding hi. Tua mah bangin tuni in ah ei Emmanuel pawlpite in zong i kampauna ah hih pen Topa deihna hia, Topa deihna hi lo ahih leh tuni in ah i nutsiat ding, i hepkhiat ding pen i kideihsak ahi hi. Kamgu nei pen tuni in ah i zat nawn lo ding, i paihkhiat dingin ah i kihanthawn nuam hi. Mi khat in ah kam hoih lo a hong paukhak pen sawtpi daih ahi hi. Mihing kitawngte bang zong ka et et ciangin ah, a a kingaidam thei lo penpente pen action sangin kam hi zaw in ka ngaihsun hi. A kivuate pen kingaidam pah zaw hi. Ahi hangin a kamgu a hoih lo a kizangte pen phawk tawntung hi bang maw le. Na zang i te tua bang na hi ngei hiam maw le. Kampauna pen a vangliat ta. Phawk tawntung hi. Kam hoih khat a kipau pen zong phawk tawntung uh hi. Tuni in ah eite pen in ah bang kamte i zang hiam cih pen ngaihsut pai mahmah hi. Patkai a ka kai lai in ah Mangpau siam lopi khat in ah testimony ka va gen kha a. Tua pen Nipi ni Pasian ni, ni masa nitak ni in ah community service in ah a ut ut in ah Pasian thu gen theih nading hun hong pia un ah. Tua pen kei zong freshers in ah appendix pen Pasian damsak ahih ciang lungdam lua in testimony va gen hi ve. Wah, ken zong ka Mangpau thei tengah ka gen ziahziah. Kuaman khat zong na thei lo. Ahi zong a, chaplain pa in ah ka paisuk ciang a, mu na testimony nuam mahmah hi ci. Tua in na khempeuh zo in ah, tuni dong ah, hiam ding thei hi lo. Tua kammal, na, ka gen bel a thei hi lo hi. Ahi hang tha hong pia mahmah hi la. Tua pan a, kha sim a kei va ding mawk kei ve maw, pau thei lo pi a. Va ding, va ding, va ding, chaplain pa in kei thei kha ci, e ken nuam na sa. Tua pen in ah, Pasian in tuni dong hong septohna pen amah kammal ahi maw. Tua ahih manin ah tuni in ah, i kammal pen kimangngilh thei lo. A hoihte zong kimangngilh thei lo, a siate zong kimangngilh thei lo. Tua pen in ah sawtpi dai ahih manin tuni in ah, hih pen a kimanna om lo, khuamial gamtatna hi cih i phawkte pen tuni in ah pai hi ding in ah, Topa min tawh i kicial ahi hi. 30na ah a banah gen suk kik lailai in ah, a tawpna lamah. Ni khat ni ciangin Pasian in note hong tatkhiat taktak nading thu ciangtakin hong lahna le Pasian neihsa na hihna uh hong ciamtehna in Kha Siangtho hong pia ahih manin tua Pasian Kha Siangtho na dahsak kei un ci. Tua dena i gamtatna a hoih le a hoih lo i bukte, i buk tuahte, tuate sungah tuni in ah, eite in ah i phawk ding pen bang hi hiam i cih ciangin ah, i piangthak a panin ah Kha Siangtho ciaptehna a ngahte hi a, Topa Jesu Khrist Honpa le Gumpa i kisan ni a panin ah, i up ni a panin ah, Topa ciaptehna a ngah, sealing a ngahte i hih mah bangin ah, tua ni panin ah a nei, eite hong nei pen Pasian hi mawk a, tua ni panin ah eite hong uk pen Pasian hi ding a i san ahih mah bangin, tua bang gamtatnate i gamtat ciangin ah Pasian melhoihna, Pasian minthannate kipulak lo ahih manin ah Kha Siangtho a dahsak i suak mawk hi maw. Tua ahih manin ah Kha Siangtho a dahsak i hih loh nadingin ah limtakin ah i ki-etphat ngai zong ahihna pen hiah i kipulak thakthak nuam ahi hi. Tua ciangin ah kimuhdahna, hehna, thangpaihna, kitotna, kikona, kilungsim neihna khempeuh beisak unla ci. Khat le khat kihehpih in lungsim nem tawh na kiho zo unla, Khrih hangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak ta un ci-in ah a thutawpna hong gen ahi hi. 31na, kimuhdahna, hehna, thangpaihna cihte pen na en leng, bang hang hong piang thei hiam i cih ciangin ah, zuau genna panin zong kimuhdahna piang thei ahi hi. Hehna damsak lo a om suak sakna, hehna pen khelhna tawh zuihsuakna pen in ah hehna thangpaihna hong pia thei ahi hi. Guktakna cihte in ah kitotna, kikona hong piangsak thei a, lungsim, kilungsim neihna khempeuh tua bangte pen hong bawlsak thei hi. Tuate khempeuh pen tuni in ah i beisak ding pen Topa in deih ahi hi. Tua sangin ah, hih thute sangin ah i lim ngaihsut zawk ding, i suan zawk dingte pen dena i pulakte ahi a, tuate banah khat le khat kihehpih in ci ve. Bang hangah khat le khat kihehpih ding thupi hiam i cih ciangin ah, mihingte pen vantungmi kihi zenzen lo hi. Vantungmite nangawn zong khial in ah kiau hi. Mihingte pen mawhna sungah kisuak in ah, mawhna leitungah kinungta in ah tua bangin omte i hi hi. Ahi hangin ah Pasian hong nasepsakna, Topa Jesu Khrist hangin ah siamtanin a omte bek kihi a, i hoihna khat zong i pulak thei om lo a, i hoihna khat zong i suan thei om lo a, i hoihna khat zong i kisak theihpih ding om lo a, Topa Jesu Khrist bekah hoihna, kisak theihna, tua bukimna a ngahte hi mah bangin ah khat le khat i kihehpih ding pen tuni-in ah thupi mahmah hi. Mi khat a khelh ciangin ah amah pen vantungmi na hi lo, amah pen vantungah a om lakto khitte na hi zenzen lo a, amah pen khial thei mah hi. Ahi zongin ah Topa Jesu Khrist ah ngaihdamna om thei bek tham loin ah a tangta hi le zong tua hehpihna a kicingna om ahi mah bangin ah hehpih ding pen thupi ahi zawkna pen tuni-in ah hiah Lai Siangtho ah i mu ahi hi. A nihna bang hangah khat le khat kihehpih ding? Amaute pen Pasian in a lim le mel a a bawl mite ahi hi. Amaute ah vang om ahi hi. Amaute ah Pasian melhoihna tampi tak muh theih ding, potential tampi tak om ahihna, hehpihhuai zaw ahihna pen muhsit sangin ah tawdom ding, kohna sangin ah thupha piak zawk ding ahi huaizia pen hiah limtakin ah a Lai Siangtho ah kimu hi. Lungsim nem tawh na kiho zo un ci. Hehna hun khawng ciangin zong lungsim nem kisam a, ahih kei leh a tuamtuam buainate ah lungsim nem kisam hi. Khristian nuntakna pen lungsim nem a cim ding, a lungduai dingte i hihna pen a thakthakin ah hih munah kimu thei hi. Tua mah bangin ah Khrist hangin ah Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak ta un ci-in ah tuni-in ah i Lai Siangtho a tawpna ah tua bangin ah Sawltak Paul in a laikhakna ah a lian lina ah hong zo ahi hi. Tuni-in ah mawh maisak dinga a kitel minamte hihna sungah maisak nadingin ei pen a diktakin ah mi maisak dingin zong a cing zo hi lo hi a, mi a ngaidam thei dingin zong a cing zo kihi lo hi. Ahi zongin ah Topa Jesu Khrist hangin ah tuni-in ah eite in ah hih maisak theihna pen a hawmkhia thei bek kihi ahi hi. Tua mah bangin ah hih Efesa laikhak sung i sim ciangin ah tampi tak i muh pen Khrist hangin ci kimu hi. Khrist hangin, Khrist hangin, Khrist hangin, Khrist hangin. I hih khempeuh pen ei hoihna na hi lo in ah, ei siamna hi lo in ah, ei pil man, i siam man, i lungduai zawk man zong na hi pah sam lo in ah, Topa Jesu Khrist hangin hihte pen a hawmkhia thei dingte i hihna pen tuni-in ah a thakthakin ah i kiphawksak nuam hi. Tuni-in ah hih teng khempeuh i hih theih nading, i hanciam theih nading pen Khrist hang mah ahi hi. Tua mah bangin tuni-in ah pawlpi mite khat le khat a kimaisak kha lo, ahih kei leh lungsim ah tua bangin a kilang ngeina a om kha i om le zong tuni-in ah Khrist hangin i kimaisak ding pen Pasian deihna ahi hi. Den ciangin ah table i um ding a, hih table pen maisakna hangin ah hong piangsak huai ahi hi. David in ah ka galte mai-ah sabuai nong lui a, ka hai a dim let hi ci. Tua galte mai nangawn ah sabuai hong lui Pasian in ah tuni-in ah eite hong itna hang ahi hi. Amah maisakna pen i tel ciangin ah tuni-in ah eite in ah midang maisakna pen hakkhiat lo ding ahihna pen tuni-in ah i theihsa sai le zong i kisak kik nuam ahi hi. Tuni-in ah maisak lopi in ah, ahih kei leh maisakna nei lopi in ah hih a um kha hi le pen limtakin ah ei le ei zong i kidot phak dingin ah i kingen ahi hi. Maisak, Topa in eite hong maisak a, bang hangah en amaute maisak thei lo? Topa in eite i hoih man hi zenzen lo a, i siam man hi lo a, ahih kei leh i hanciam zawh man hi lo a, amah Tapa Jesu Khrist hong piakna hangah tuni-in ah eite hong maisak. A Tapa neihsun hong pia eite hong maisak cih pen tuni-in ah eite in ah limtakin ah i ngaihsut kik ding pen thupi ahi hi. Singlamteh tungah Topa Jesu Khrist kammal thupi ka sak mahmah tuni dongah ka lungsim hong khoih bang hi hiam i cih ciangin ah, ka Pasian, ka Pasian, bang hangin hong taisan na hi hiam? Nidang ciangin ah piangthak lo i hih khak leh i kammal ding na hi mawk e. Ahi hangah tua teng khempeuh pen A hi nawn lo nadingah Topa Jesu Khrist in ah singlamteh tungah hong gensak hi. A lamdang dan, a thupi dan. Piangthak lo khat in ah, ni khat ni ciangin ah, i piangthak kei leh, ka Pasian, ka Pasian, bang hangin hong taisan na hi hiam, kici kha ding hi. Ahi zongin ah tua i cih loh nadingin Topa in ah hong cihsak hi na. Tuni in ah Pasian mai-ah i kisuan nading zong om kei, ahi hangin ah Topa Jesu Khrist hong nasepsakna hangin tuni in ah hih sabuaite zong en ciangin ah om thei ding hi. Tua mah bangin tuni in ah khatvei sawltak Paul in ah Korin masa ah bang gen hiam i cih ciangin ah, Korin masa ah bang gen hiam i cih ciangin ah, a lian 11, a neu 26na, bang hang hiam i cih leh, hih bangin anlum nei-in hai sung panin lenggah zu na dawn simun Topa hong pai kik mateng amah sihna thu a gengen na hi uh hi. Tuni in ah Topa itna, Topa hong hehpihna, a tangte a sangte hi mah bangin Topa itna, amah hong sihna, eite ading a nuntakna hong piakna khatvei phawkna in ah hih sabuai um kik dingin i pai laitakin David in, Topa aw, ka lungsim hong sittel in. Kei sungah siat theihna om hiam? Kei sungah hoih lohna om hiam? Tuate om leh tuni in ah hong puahpha kik in a ci mah bangin i vek un ah lungsim ah ki-apna zong i nei ding uh a, den ah i gen tapidaw khat nuntak nadingah a kilawm i nuntak khak lo om leh zong tuate ah khatvei Topa kiangah ngaihdam ngen in ah, hih a kimangna om lo ding khuamial nuntaknate ah a na kibual kha in ah, tua bangin ah a nuntakna a zang kha i om leh zong tuate tuni in ah a thakin Pasian kiangah ngaihdam i ngen ding ah, nuntakna Pasian in hong ciamteh, zunglot ding panin ah i suan dingah hong koih, tua lungduainate hi zongin ah, ahih kei leh zuaulopna dingte hi zong, thutaknate hi zongin ah, tuate a hanciam zo dingin ah lungsim ki-apna a masa penpen in i vek un i nei ding uh a, tua mah bangin i neih uh ciangin ah khat le khat ki-it lo, na lo buang leibat na nei kei un ci bang ahi zongin ah, den a i gen bangin maisakna Topa Jesu Khrist hangin ah aman eite hong maisak mah bangin khat le khat na kimaisak un hong ci mah bangin tuni in ah maisakna i lungsim ah puak kik tua bangin i neih leh zong tuate Topa kiangah sungkhia leng ci-in ah hong ciah nuam ka hi a, i vek un ah i mitte in si ding uh a, silent takin ah, dai takin ah tomcik sung thungetna i nei ding uh a, ken a vekin ah a huam a ngaihzaw in ah a tawpna a khialna hong nei ding hi ing. I vek un dai sipsep in ah Topa kiangah ki-apna nei ni.